Nomagi Oiba Career Counseling Program Ama Pawitek Maya Lekai Community Hall the Pangthokre ngasi Pangthokiba program aduda Satra Singh Mama Mapa Oiba Singna Sarugyaduna Mapung Fana Thoram Pangthoki President members Oina MD Hefazuddin MCS Mirasa Kori Lecturer Political Science Department TZ Her Secondary School TS Harun Rasid Headmaster Hauchok Higher Secondary School, Elangba Mohan Headmaster in charge Pawitek High School, MK Azad Khan Founder Greenland Academy School, TH Waris Founder Just Divine Standard School, MM Islamuddin Vice Chairperson TLMC, MV Raushan Ali Councillor TLMC, MV Ruhun Amin Ex Councillor TLMC na kanaba pautak kaya Satra Singh da piki. Aduna koi kitang foundation se limhobo ma changeu. Koi halaman adam habi badune Sigi like them Bakakinatana, Yimoma Sagi Haida Gadi, Foundation Dulling Hello, a day Dagadi Maton, the Tara Hapasumanga Hapasuaganevo. A good Yum Sama the Pansasa and Giva, Maton Anikaki Sagaga, Ina Maton Manga Hake Hade, at the Yaro. And then I go Anamari, Medeki Foundation, a good link Hobom Jagi, Aduga Amanamuka, Tamningiba, Anang, Winningiba, or parents or Henningiba, a good man or Henningiba, Adu Pangaway the Magda Karamba subject Logani. Natra Karamba school Tamgani, Kanagata Nagani, Kanadaki guidance Logani, Adu Mam so Mukankom Janeva. Not that the blind Mutaroga, hey, a good class 11, 12 the arts social, Aduga, a Dr. Tamagan Habodi Arrow. Monday, Aina, MBBS of the head Agati, I say biology or common Janeva, physics, chemistry, biology, PCB Tamakom Janeva. And the Aina Muka engineering Wigare, Aduga mates Lahutro. Ada dia buka engineer untuk bayar royo. Ini pamaga support. Adanya adanya muka PCM mana physics, chemistry, maths mana muka domain lakan yo. Aduga arts mana muka adugi tongana film lagi physics, chemistry, maths jauh dah beda tongana subject mana pernah lagi je. Adanya segi film yang sing se, aku ismana career counseling gitu dah. Aku matang amaga tan naga ai si weddingi ai kari subject lo gani kadai ni tamgani adu ma'am dah aku tan apa macam ni. Adanya angang weddingi dah. Equity Hojik like the Bagi Mose, Kitan quality winner, Taman Bahada, Hojik, Equity trainer, Manipurakan, Uri, Sidasudum Leka, Sidasu, Equity, Lavish, Hagomi, Ozana, the Mubiramani, Angang class 10 Taram Dida, Equity Kitan, Magiam, Tonakadava, Equity class 10, the 90 Chale, 99 Chale, 85 Chale, 100 Chalena, Aduki Maki, Mam, Leka, Mamada, Ichan Party, Natrichan Pidi, Magiam Pangina, Nabagi Mo, the Lake, Tamanbagia, Makan and Janari. Adu di yaro, malam dia tu quality yau dah bah. Ekoki mark lay we apa hai boleh dengan mana nak. Anu mana mark lay dah ketam bagi mundo. Adu di game kan ada malam dia yang competitive exam mana thaningi bo phoningi bo pakhana tharapu matan tadi. Anu mana ekoki sinbi na bo na ter tapi na bo na ter kena hana question bitu aga na ter kena answer bitu aga tahu bodoh yaro. Adu na mark name jaga su aigi isagi skill na hai je bodoh. Anu mana ekoki taman laga. Eko je hon apa macam ni, adana parents lebih ribu mayam sing, sina isa ada markaki kerja kerana angan sing itu mungkin hehau na bawa makong se, semua macam dah cumna sombi rakan dah magi wakil na terang magi kok na ngam jerak apa phang jerak apa marks tu, adu dah dum lakan biu, adu dah dum ingat biro. Nanti pada mayam ki lekai ki mari mata ki kalau ke magwang han bagi tu adu tu biro kan hayang ko na cawrakan dah dum pelta ki ni kem kan deh. Nasi boleh yang aku ki angang tak mamakan mereka tu kibat 10 loy, tu kibat 12 loy, tu kibat nanti bilo sendaba. Adu mayam aku tinggal mayam sing se, aku mit mama ke loy aku boleh ramai. Adu nak aku ki school tu biri bo mayam sing nasu, aku lekai dah school tu biri bo mayam nasu angang sing se. Perkara aku ki national curriculum framework na aku ki biri bo, segi makada tahu apa kari aku ki adugi madugi na follow tu orang tahu apa kira itu tahu se. Aku ki angang home na kita mungkin na terkena aku ki magiam pangi hai na kita mungkin mana tahu kita bo quality le bo education tu pibi bo mana tahu se. Jadi मैं अपने थंबी रखते ने न्यू एजुकेशन पॉलिसी ना अनु बार कोई सरकार की 2020 द लाख रहे अने नसी की पॉलिसी सिंग मतु इन्हें हजिती तमनिंग बदसु अंगांग सिंग ना मागी अपाम बा तमनिंग बदो क्लास 6 तक के अने मैंने लर्निंग बस सब्जेक्ट लोग को याद रखने अमित क्वालिफाइड हो गए 168 सिलेक्टेड क्वालिफिकेशन ने ओबीसी ना 128 अदुगा मोई ने खाली से सुन ना निकल जो होते हैं आई को ये मोई डॉक्टर खाली से खान तो मैं आज तो इन बेस्ता भैया है
तमने का साथ सिंगा ऐसे पैसा जो तो लाख कुंठा चंगे है मैं हम रिफाइनरी ग्रुप रिफाइन बिलो सुपरली yearly basis development semester wise college PTA भी आई education loan provide तो education loan लो तब भी आई अदुक मैं हम दो medical तमने को engineering तमने को सुबह students मेरे को जो अभी ताला से में मध्य पांच सके अदुक अगर सिर्फ चल रहा है मैं मेरे को जो ऐ काउंसलिंग शुरू करने स्कूल में आप हम डायरेक्ट तो हुई मुझे तो नहीं ना हंगाम में आप जो हाजिर है तो मंदिर जो तो ये काम से फंगे अदुक मेरे को जो तो मध्य पांच सके